of Edna, for the gift of life of Ana Mer Salazar, sa kahagadan ni Alet and family. Sa kalag kan minasunod ni Jason Asin Mamerto, sa kahagadan ni Carmen Aringo. Kalag ni Charlie Main Joseph, sa kahagadan ni Carlo Magno M. Diaz and family. Sa kalag ni Salvacion, sa kahagadan ni Dr. Joel Zan. Sa kalag ni Froilan, sa kahagadan ni Rosie B. Asopardo and Cantara family. Sa kalag ni Yomeriano, kahagadan ni Canakende family. Sa kalag ni Ruben Asin Salome, sa kahagadan Canunez family. Sa kalag ni Lorenzo, sa kahagadan ni Elsie Inocando. Kalag ni Pilar, Sylvia Asin Antonio, Juan and Gloria, Pilar, Ruben, Higino, Andro Juanito, Miriam, Asin Sagabos na kalag, sa kahagadan kan Asopardo Asin Cantara family. Sa giraray, Diyos marhay na aldaw sa indo gabos mga tugang. Ngunyan iyon enot na Domingo kan Adviento. Ngunyan na aldaw, pinupunan niya to ang bagong taon kan simbahan. An Adviento panahon in pag-andam sa pagdatong kan Mesiyas. Ang mga babasahon, nagpapagirumdom sa to, kan aldaw kan pagdatong kan aki nin tao. Ano ang satong dapat gibuhon? Magbantay, asin magandam, huli ta niya to aram. Kung sa anong aldaw madato
an satong kagurangnan. Iyan ang espiritu kan panahon kan adbyento, ang pagiging andam sa aldaw kan pagdatong. Ini dapat puunan niya to Mamimig kita. O Diyos na makakamhan, namimigbi kami, warasan sa imong mga parasunod ining pagmaot, tanganing mantang nagsasabat sa imong Kristong madatong, sa paagi kan mga matanos na gibo, kaming mga kaibahan sa tuon niya, magin maninigong mag-ako, kalangit nun nakahadean. Uli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. An visyon ni Isaías kan pagdatong kan Miseyas, iyo an madadangog niyato sa enot na babasahon. Pinapagandam kita kan aldaw na ini, aldaw na mahade an kagurangnan, asin magkakaigwa nin katoninongan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías.
Iyo ini ang nahiling ni Isaías, aki ni Amos, mapadapit sa Hoda, asin sa Jerusalem. Sa mga maabot na aldaw, ang bulod kang templo ning kaguranan, maitaas, asin mahalang kaupa sa bulod, asin bukid. Ang gabos na banwaan madulok sa iya, day mabilang na mga tawo mapasiring sa iya, asin masabi, Madya, matukad kita sa bulod ning kaguranan, sa templo kang Diyos ni Jacob. Itutukdo niya sa to ang sa iyang mga dalan, tanganing makalakaw kita sa iyang aagihan. Hulita ang tugon magikan sa Sion, asin ang tataramon ning kaguranan magikan sa Jerusalem. Maghahadi siya sa mga banwaan, huhukuman niya ang katabuhan. Ang sa iyang minasbad, gigibuhon na mga arado. Ang sa iyang mga garod, gigibuhon na mga asyab. Daing banwaan na mabingat ning minasbad sa kapwa banwaan. Daing na mag-aandam para sa labanan. Madya, o harong ni Jacob, maglakaw kita sa liwanag ning kaguranan. Tataramon kang kaguranan. Salamat sa Diyos. Nauugma ako kan ako sinabihan, maduman kita sa harong ning kaguranan. Naugma ako kan ako sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ako nauugma kan ako sa indang sinabihan, maduman kita sa harong ning kagurangnan. Ngunyan ang samong mga bitis, uya na sa mga pintuan mo, O Jerusalem. Naugma ako kan ako sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Jerusalem pinatugdok na banwa, masarig, makusog, buronyong. Duman minaturukad ang mga tribo ning kagurangnan. Naugma ako kan ako sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Katuninungan ning Israel ipamibig nindo, katuninungan sa imong mga harong. Katuninungan sa laog ning sa imong paril, sa imong mga palasyo, katiwasayan. Naugma ako kan ako sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Huli sa pagkamuot sa mga tugang ko asin mga katuod, sinasabi ko, ang katuninungan mapas sa imo. Huli sa pagkamuot sa harong ning kagurangnan, ipapamibi ko ang sa imong karahayan. Naugma ako kan ako sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Nagtukdo si San Pablo sa mga Kristiyano sa Roma, dapit sa aldaw nin kaligtasan, na sinda dapat maging andam. Pagtubod ang pinakamahalagang bagay sa pag-andam kan sa diri, sa pagdatong kan Mesiyas. An ikadawang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, aram nindon an oras uya na, kaya matana kamo. An kaligtasan urog na harani kisa kaidto, sa kapinunanin sa tong pagtubod. Lihis na an banggi, uya na an aldaw, kaya isikwal ang mga gibo sa diklom, asin gamiton ang kalasag nin liwanag. Maglakaw siring sa maninigo, arog bagakan aldaw, bakong sa karakanan asin erinuman, bakong sa kapasluan asin karigsukan, bakong sa pag-iriwal asin pag-inuri-urihan, kundi arugon nindo si Jesucristong kagurangnan. Lingawan ang pagtaong gusto
sa mga minamaawot kan laman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabo sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, pagdatong kan akin tawo, mangyayari siring kan panahon ni Noe, bago magbaha, ang mga tao nagkahakan, nagiinom, nagpapakasal sagkod sa aldaw, na si Noe luminaog sa kayan. Uminabot ang baha, as ninapod sindagabos. Arog kayan ang mangyayari sa pagdatong kan akin tawo, duwang lalaki nasa uma, ang saro dadarahon as saro iwawalat, duwang babae sa gilingan, ang saro dadarahon as saro iwawalat, kaya magbantay, kulit tadaindo aram, kung sa anong aldaw, madatong ang saindong kagurangnan. Aram nindo, nakunan kag sadiri kan harong, makaisi kung anong oras madatong ang parahabon, magbabantay asinday matugot na sakaton ang harong. Kaya danay na magandam, ulita sa oras na daindo linalauman, madatong ang akin tawo. Mga tugang anmarhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Now nakitangunyan sa enot na Domingo, kanadviento. Asin ang tataramon na adviento mga tugang gikan sa tataramon na Latin Adventus. But sabihon coming, pag-abot o pagdatong. Asin kung nigwa kitang linalauman na madatong, natural na kinakaipuhan na maghalat, asin magandam. Kapag madali na ang fiesta sa barangay, asin nigwa kamong mga imbitado na mga bisita, an sa indong ginigibo, iyo ang maghalat, asin maghanda. Sa panahon ni Nadviento, ang satuyang simbahan minaimbita sa tuya na maghalat asin magandam para sa pagdatong ni Jesucristo na satong kagurangnan. Sa Jesucristo, igwang tulong pagdatong. Christ came in history, Christ comes in mystery, and will come again in majesty. Christ came in history, napadigdi si Kristo. 2000 na taon na an uminagi, namundag sa Belen ki Virhen Maria, naging siring sa tuya, nakisumaro sa katawuhan. Asin ini an sa tuyang ginigirumdom, asin ipinagsisilibrar taon-taon sa Kapaskuhan. Christ comes in mystery, minadatong sa Jesucristo sa misteryosong paagi, sa aral daw kan sa tuyang pagkabuhay. Minadatong sa Jesus,
sa pag-ako niya to kan mga sakramento. Minadatong si Jesus sa laog kan Santa Misa, sa pagselebrar kan Eucharistia kung sa'y nagiging presente sa forma kan tinapay asin arak, asin sa tong inaako sa banal na komunyon. Si Kristo minadatong sa tuyang buhay araw-aldaw, sa paagi kan sa tuyang mga tugang, mga kapwa, urog na kan kasaradayan, na sa tong nakakaiba, nasasabatan. Sinabi ni Jesus, ako danay na yaon sa indo, sa gabos na aldaw, sagkod sa katapusan, kan kinaban. And Christ will come again in majestic glory at the end of time. Yaw ng sayang panuga, mga tugang, na mabalik liwat sa oring aldaw, tanganin natipunon niya kita, darahon duman sa saiyang kahadean. Kaya, mas kinakaipuhan na paghandaan niya to, an sa iyang ikaduwang pagdatong. Madali na ang Christmas, nagdadangadang na. 28 na sanang mga aldaw, 28 more days to go. Si Risay o ano-ano kaya ang sa tuyang hinahalat ngunyan na panahon. Para sa kadaklan, ang sindang hinahalat, iyo Santa Claus, mga regalo, hinahalat ang sindang Christmas bonus, nagahalat kan sindang mga kapamilya, na yaon sa manlain-lain na lugar o kaya sa ibang nasyon, nagalaom, nangunyan na kapaskuhan, makumpleto ang pamilya. Ang iba nagahalat kan mga padara o ipapadara kan sa indang mga kapamilya, asin ang iba nagahalat min mga reunion, mga party, harandaan. Ang hapot, paano kung sa imong mga hinahalat, day magdatong. Kung day mo makuhaan sa imong Christmas bonus, kung day maging kompleto an sa imong pamilya sa aldaw nin Pasko, kung wara kang regalo na akuon, sabi ninda, magiging mamundo, magiging malipot ang kapaskuhan. Iguang kanta, si Jose Marichan na ang titulo, A Perfect Christmas. As in sabi sa lyrics, my idea of a perfect Christmas is to spend it with you in a party or dinner for two. Anywhere would do. Ano ang perpektong Christmas para sa imo? Ano ang makakakompleto kayan? Ano ang magtatos sa imo nin labi-labing kaugmahan sa kapaskuhan? Nagiramduman ko ka na aki pa ako, para sa kuya kay to, ang makakakompleto, ang makakapagpugma sa kuya, kapag sa kuyang isinabit na plastic bag duman sa bintana, pagmata ko pagkaaga nin 25 kan Disyembre, dapat pano-pano ito. Dapat igwanin mga prutas, mga chichiriya, tsokolate, mga bagong bado, mga kawatan. Alagad, minsan sudakulang plastic bag na sa kuyang ilinalaag, pagmata ko, sadit na sanang plastic. Pano-pano man giraray, alagad, kadikit na sanang laog. Para sa indo mga tugang, ano ang sa indong hinahanap o hinahalat na makumpleto kan sa indong Pasko? To spend it with Christ or with Santa Claus? Ako si Kristo bilang regalo o mag-ako nin mga material na regalo. Magdangog kay Kristo sa silensyong pagpamibi asin paghurup-hurup o magparadarangog kamo nin purutukan, nin harambugan sa tahaw nin irinuman o nin karantahan sa videoke. Maka-dinner date si Kristo o maka-date ang sa indong ilusyon. Makasalo si Kristo sa altar o magpakabasog kamo sa mga handaan. Si Maria asin si Jose,
naging maugmaan sa indang Pasko, naging kumpleto, naging perpekto. Apisar na wara nin mga regalong material na nag-abot sa inda, apisar na warang Santa Claus, warang Christmas bonus na inako. Alagad si Kristo sana, sapat na. Si Kristo sana, iyo ang nagkumpleto. Iyo ang naging rason kung naging perpekto, naging maugmahon ang sa indang kapaskuhan. Kadakol ang maabot o magiging mga distractions sa panahon ni Adviento na maparayo sa tuya sa tunay na espiritu kan kapaskuhan. Kadakol ang mga plano, mga okasyon, rarabas digdi, rabas duman, karakanan digdi, karakanan duman, irinuman digdi, irinuman duman, yaon pagbarakal digdi, asin pagbarakal duman, pagparasyar, pagselfie, asin kadakol pang iba. Silensyo, magtunong, stop. Day ko sinasabi na maraot ang mga ini, day ko kamo pinagbabawalan sa siring ng mga bagay, alagad kung iyon naman ini mga tugang ang maging focus kan sa tuyang pagandam asin kapaskuhan, dakulang posibilidad na dayta na naman matuparan, dayta na naman maako asin mapadagos ang kagurangnan na minatatong ngunyan na kapaskuhan. Siring sa kadakol ng mga Hudiyo kan pinakaenot na Christmas, they failed to recognize Christ. Magigimatayan naman kita, 2023 na naman, uminagi na naman sa Pasko. Wara na naman ninabago sa tuyang buhay. Igo ngayang nabago sa pisikal na aspeto. Nagtaraba, nagralangkaw ang kolesterol, ang sugar, nahubas ang bulsa, nakaparagal, may hangover pa. Alagad, yaon man giraray, ang parehong pagkapunaw, pagkapaha, asin pagmaot sa kagurangnan, ni hulita binabasugtaan sa tuyang sadiring mga material na bagay. Alagad si Kristo, daiman giraray, nagdagos, day man giraray namundar sa tuyang buhay. Siringan istorya ni San Jose asin Santa Maria na kung sain sarong aldaw nagtaram si Maria kay Jose. Jose, kasubanggi nang iturugan ako. Alagad, day ko gayong masabutan ang mga pangyayari sa kong pangiturugan. Dapit ini sa selebrasyon kan birthday kan sa tuyang aki na si Jesus. Duman sa pangiturugan ko, nahiling ko duman ang mga tao nagpipreparar na puon pa kan September. Nagbubugtak na nin mga dekorasyon sa mga harong, nagpapatugtog na kan mga musika ni Jose Marichan, nagbabarakal na, nag-shopping na nin mga bagong bado, mga bagong gamit. Alagad, wara lamang sindang binabakal na regalo para sa tong aki na si Jesus. Ang mga tao, ang sendang mga regalo pinapatos ni espesyal na papel, ibinubugtak sa erarom, kan kahoy sa laog kan harong, kahoy na may mga dekorasyon, asin sa pinakatuktok, igwa nin bituon. Ang mga tao nagkakarakan, naguurugma, nagsasarayaw, nagkakarantahan, nagpapatinarauhan nin regalo, alagad warang regalo para sa tuyang aki. Asin igwa ko nin pagmate na kung ang sa tuyang aki na si Jesus mag-atender sa siring na selebrasyon, sigurado wara ki makakamangno sa iya, warang makakamidbid sa iya. Maray na sa nangani, tay ni sarong pangiturugan sana, makamurumundo kung ini maging realidad, na sa imong sadiring selebrasyon, sa imong sadiring birthday party, wara lamang kinamumot sa imo, wara lamang kinagpapahalaga sa imo. Mga tugang nalilingawan ta na, ang tunay na rason kan kapaskuhan, nalilingawan ta na, kung si isa yan sa tuyang pinagsisilibrar, nalilingawan ta na ang tunay na mensahe kan enot na Pasko. Si Kristo
nagiginas ng dekorasyon sa mga bilen, sa mga mall, sa mga pasyaran, sa mga party. Kaipuhan magandam. Ngani, maging perpekto ang satuyang kapaskuhan. Nakadepende ang success kan sarong event sa kung paano mag-arandam. Ang pag-take nin exam, ang success na makakuha ka nin marhay na grado, marhay na resulta, nakadepende iyan sa panahon na ginugol mo sa pag-adal, sa pagpreparar. Ang performance sa stage, nakadepende iyan sa pagpara-practice, sa pagpreparar. Ang success ng kompetisyon, nakadepende sa imong pag-training, sa pagtauning panahon, asin paghinguwa na pag-andaman. Kadaklan sa to, panluwas sana, external o material preparation ang ginigibo. Paglaag ng dekorasyon, pagbakal ng mga regalo, mga lulutuon, pagplano ng mga party. Our physical preparation, which is more evident, should be coupled by a spiritual preparation. Sa pagprepara niya to sa nagdadangadang nakapaskuhan, giram dumunta na ang Christmas day mangyayari sa mga mall, day mangyayari sa mga pasyaran, sa mga ginipo niya tong mga bilen. Si Kristo day mamumundag siring na mga lugar, kundi sa tuyang buhay, sa tuyang puso. Kaya tulong bagay ang dapat niya itong gibuhon bilang pag-andam. Enot sa gabos mga tugang, kung kita sa panahon na mapiesta, ang sa tuyang ginigibo iyon pagrelimpya. Iyuman dapat ang gibuhon ta bilang pag-andam ngunya na panahon ni Adviento, paglinig, paglimpya. Asin sa dapat mangyari ini sa tuyang puso. Linigon ta sa tuyang puso sa gabos na karatan, sa gabos na kasumbikalan. Linigon ta. Kung nagilinig kita kas tong harong kas sa tuyang mga natad asing barangay para sa mga mabisita, mga makikikakan kapag fiesta, hingwahon tamas na mas maging malinig as tong puso para sa bisita na pinaka-importante na gustong mamundag dyan sa imong puso, na gustong mag-erok dyan, na gustong maghadi dyan. Hingwahon ta na kita makapagsulsol, magkumpisal, nin marhay ngunyan na Adviento. Ani kadua, kinakaipuhan na da isa na maglinig, kundi magbago. Sa realidad, sumangayaon dyan na ruluma na sa imong harong, sumanga maati na, itarapok na, salidahan na ang beddings, ang mga cover sa mga sofa. Siring man sa tuyang puso, kinakaipuan magkaigwalin pagbabago, konversyon na hararom. Ang konversyon pangapudan bakos na sa panahon ng Kwaresma, kundi urog na sa panahon ngunyan ng Adviento. Magbago kita. Sinabi ni Isaías, maglakaw kita sa liwanag nin kagurangnan. Talikdan mo na lumang pagkabuhay sa irarom kan kauripnan kadikluman. Sinabi ni San Pablo, isikwal ang gibo nin diklom. Dangan gamito na narmas nin liwanag, mabuhay kitang matanos, day pagsayangon ang panahon, sa karatan, sa karakanan, sa irinuman, bako sa kapasloan, sa karigsukan, bako sa iriwal o rorihan, lingawan ang pagtaong gusto sa hinahagad kan laman. Asin pangtulo, pakatapos na malinigan sa tong puso, pakatapos na magkaigwanin pagbabago sa tuyang buhay, hinguwahon ta na si Kristong namundag sa tuya, ihirasta sa tuyang kapwa, ang pagkamot sa namamatean gikan sa pagkamot kan Dios, ipamati ta sa tuyang kapwa.
Dahil sa niya pagsadiriho ng kaugmahan na ini, ihirasta sa inda. Ang paghalat, bako sana dapat maging passive, kundi maging aktibo. Paghalat na may ginigibo, dahil nagpapabaya. Asin ang pinakamarhay na paghalat, gibuhon ta, ang dapat niya itong gibuhon, ngunyan na panahon. Sabi sa Latin, adjec quod adjes. Do what you are supposed to do. As yung pinakamarhay na gibuhon, iyuan pagkamuot, pagpamhati kayan sa paagi nin paghiras. Yuni ang dapat niya itong maging regalo kay Jesus na mamumundag sa Belen. Malinig na puso, bagong buhay, asin pagkamuot sa kapwa. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos kan Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya halay sa kalangitan. Asina nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asina ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Kanikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang, pinapagiramdom kita kang kagurangnan, na magmaan tatibaad, an satong mga puso magabatan kan bisyo, pag-inom, asin mga kapurisawan sa buhay, as satong pagandam sa iyang pagdatong, magdulot kita nin mga pamibi, an satong simbag, kagurangnan madya sa samong mga puso. Kagurangnan madya sa samong mga puso. Para sa mga lideres kan satong simbahan, sinda na naguhulit kan mga katukduan ng Diyos, may sa buhay manlugod ninda ini tanganing maging mga marahay na ehemplo sa kagabsan. Mamibi kita. Kagurangnan madya sa mong mga puso. Para sa gabos na nagtutubod, asin nagahalat sa pagdatong kan kagurangnan ngunya na Adbyento, maging manlugod ining mga aldaw nin paghurup-hurup, tanganing mas magbungaan buhay pagtubod. Mamibi kita. Kagurangnan madya sa mong mga puso. Para sa mga nasyon na may gera, pagkagutom asin kahurasaan, matapos naman lugod ang sa indang pagtios, tanganing maugmang sa baton ang pagdatong kan aki kan Diyos. Mamibi kita. Kagurangnan madya sa mong mga puso. Para sa mga nawawaranin dalan sa buhay, mahiling manlugod ninda ang liwanag ni Kristo, ngunya na Adbyento, tanganing sa saindang pagsunod sa ilaw na ini, mahusay lugod ang saindang buhay. Mamibi kita. Kagurangnan madya sa mong mga puso. Inigabos, idinudulot mi sa imo, Diyos, magimanlugod kaming andam sa pagdatong kan sa imong aki, sa Yesu Kristo, sa mong kagurangnan. Amen.
Magpamibi kamo mga tugang tanganan sako asanan sa indong atang, maako man lugod nin Dios amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pakiakua an mga atang na dinudulot mi gikan sa mga karahayan mo, kulit na tinutugot mong maging mahusay an samong debosyon ngunyan na panahon, papagkanigua na ini maging para sa mo, premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos. Uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli ki Kristo na samong kagurangnan, sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan kaninakong laman, inutob niya ang katungdan kandaan na patakaran, asin binuksan para sa mo, ang dalaning kaligtasan na daing kasagkoran, tanganing sa ikadwa niyang pagdatong sa kamurawayan, kan sa iyang kamahalan, ikapahiling nagayo, ang nahaman niyang gibo, makamtan mi ang panuga, nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit nun na upo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo nin gabos na kabanalan, kayaning mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa iyong espirito, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na ses Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuwaling tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin itinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magakan kayni, tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis asing giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin maginom kayni, tayni an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay luwat, nagdudulot sa iyong makagurangnan katinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa na kapagayagaya sa imo. Magkadigon maging keras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw, asin pamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong sa Yesu Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo, ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindahin talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Yesu Kristo ang kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo, ari paghilngaan sa mong mga kasalan,
kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatoninong asin magkaburinyog susog sa imong kabutan, ikal nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan sa tong kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo, nin katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uya sa Jesucristo ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan tinaban, palad ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagot sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangataman kita kan hawak asin dugo ni Kristo sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. An hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahehera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko anday katapusan mong tabang. Mawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, asin an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod, day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ikay nagadan para sa kuya. Magadan manlugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Cristo,
mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, mapakinabangan milugod ang mga misteryong pinagsisilibrar, na huli kay ni kaming naglalakaw sa tahaw kan mga bagay na kinaabanon, gibuhon mong magmaot, ngunyan sa mga bagay na langit nun, asin magdayupot sa mga nagadanay na bagay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Enot, second collection para sa padagos na pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tong simbahan. Ikaduwa, kalinigan kan sa tong simbahan. An sa tong parokya padagos na nagpapagirumdom sa gabos na mantiniron an kalinigan kan sa tong simbahan. Kunigwaman po kamong darang pagkakan, an mga pinatosan kaini, an mga botelya nin tubig, juice asin iba pa. Bawal tabi iyan ipagwalat sa laog kan simbahan. An simbahan harong nin kagurangnan, an basura itapok sa tamang basurahan. Ikatulo, latest donors. Anonymous, 1,000 pesos, 800 pesos. Michael Kamay and Family, 300 pesos. Ang nagpapaisi asin nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Murillo, Kura Paroko. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo maghagad nin bendisyon. An pagdatong ni Jesus, magdaras sa indo, kan ilaw nin sa iyang kabanalan, as niligtas kamo huli kan sa iyang bendisyon. Amen. Amen. Parigon kamo kan Dios sa pagtubod, pagmahon sa paglaom, as hindi pagpauntukon sa pagkamot sa gabos na aldaw nin sa indong buhay. Amen. Magugma kamo nan sa tuyang paratubos, na padigdis sa tuya bilang sarong tawo, as sa iyang pagbalik sa kamurawayan, balsan niya kamo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin bendisyon kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin Aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. tapos na misa magdanay kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.